Anis an lína tá an cóirleoir Daithí Ó hÉalaithe a gaithí fáilte ras go dtí an Cllr? Go bhfuil Karen. Ok, gaithí thuimid deagháileat chun an tagaibh seo dhéanamh inniu chun ústá tú áil uat ar chúpla ábhar áirithe. Dús an Phlean Gníomhaíochta Náisiúnta na hÉireann ón Bithéagsúlacht a Seoladh an teachtain toghcháin agus chun caint beagainín faoin toghcháin a bheidh tarlú an Éirinn na mbliana. An féidir acu thuirt dar néistóir dús a gaithí faoin Phlean Gníomhaíochta ón Bithéagsúlacht a Seoladh an teachtain toghcháin agus a intintom an bhfuil tú hain agus do fartaí an Comhaontas Glas sásta leis? Yeah, I mean, sure, the target now. Policy náisiúnta an Cllr agus an Bithéagsúlacht agus sin ag dul raig the an blian gábhíle sa trocha. So sé an ceathrú plan atá going ach dar nó inis tá sé ag brath nuair atá tarlú ag an level idirnáisiúnta agus an level Eorpach. So dar nó ag an level Eorpach tá an mar gléitar nature restoration law ag teachtas agus sin cuid an hábhachtach den plan Bithéagsúlacht atá going in Éirinn. Agus tá sé ag dul raig freisin os réidir go bhfuil sé ar bán rocktool sé sin ná go bhfuil sé bunathe ar dlíonis ar den céadúir agus bhfuil sé ag dul le ciste éráide agus stúlra agus sin ciste tríbilún atá ag teachtas teach. So Ok, bhí mé ag ácar chláir Healy RTE nó Virgin Media le déanaí agus bhí orlairí ón na déanaigh. Bhí orlairí ón na déanaigh sosiálta ag argáin sin nachfuil an Phlean Gníomhaíochta a bhí seolta mai go leor. An bhfuil túm nó argáin se go a gaithí faoin méid atá daoine ag rá a dóibh siúd nach bhfuil sásta leis an bhlean seo? I mean, tá sé díortha ar an dúchláin atá roing agus tar nó is dúchláin olmhóra agus sin deire leis an scris atá dhéanamh ar an dúchláin ag an level damda agus a choú a dhéanamh agus a bheocan a dhéanamh cosanta a thuirt agus carú leis an Bithéagsúlacht teacht arás. Agus tá sé ag legan sinná can obair atá le déanamh agus ag cur an náchaní ar fáil agus ag cur na dúlgaisí is teach sa dlí. Ok, leanmuid raig. Ok, tá na toghcháin áitiúla agus Eorpach ag tarlú in mí an bheitheh an bhliain seo agus deirfinn go mbeidh olltoghchán in gcuin in mbliana freisin fiú beidir ar an lá chéine agus a bheith na toghcháin áitiúla agus Eorpach. An bhfuil tú chun seasamh a rís na toghcháin in mbliana a gaithí? Yeah, ben Maria Hart and Cllr, yeah. An bhfuil tú a téasa gom gur gheas tú san olltoghchán Éirinn ach freisin an bhfuil tú chun seasamh san olltoghchán in mbliana? Yeah, sin an plan atá going for a rís. So tá tú chun seasamh a Cuan bhadiad Cllr a thuí anna? Yeah, sin é. Ok, an mblian fiche tá dara ag teachta dála ag do fartaí an Comhaontas Glas a gaithí an bhfuil muína gut go páirsanna có natóg for líon ar dóibh siúd san olltoghchán na mbliana? Tá méid sú go gcuirfar leis an méid atá going. Más féidir le daoine eáil go bhfuil méid ag déanamh an obair agus ag chur na policy atá á bhana going I bhaim agus dar nó sin an aim our policy a chur a bhaim agus ceapan go bhfuil sin a dhéanamh going ag an level áitiúla agus ag an level náisiúnta.
So sin on an size galtanas atá mé sé agus tásúlinn go lenig an takeíocht agus ar nóid go méid níos mó takeíocht ag fáil os ruí go bhecin daoine an gghearcléim atá roing mar clína béna. Och tá sibh tar éis dúir na pobal bhreithin tá sibh tar éis takeíocht áirithe a cáiliúint so tá tú fós muíach nó dóchasach an bhfuil? Yeah, I mean, like African the public revenue, am gaham, August, sin mar Harley say, egg toghcháin big being extreme between, cane size down, agus cane size tier, toshi the geary, agus a corner.